Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Buya Yahya yang kami muliakan, kami ingin menanyakan tentang bab sholat. Kadang-kadang kalau lagi sholat itu lagi membaca surat Al-Fatihah belum selesai, kadang kalau lagi pilek, kadang batuk ataupun wahim itu kadang sampai 3 kali. Nah, untuk membaca Fatihah itu harus diulangi dari awal apa bisa diteruskan? Masih dalam bab sholat, dalam membaca tahiyat akhir, tahiyat awal, kadang-kadang baru 1 ataupun 2 itu punya rasa ragu-ragu antara pikiran sama hati, itu kadang-kadang berbeda. Perasaan sudah 2, tapi dalam pikiran baru 1. Akhirnya tahiyat akhirnya itu 2 kali lah. Setelah waktu lagi tahiyat itu ingat perasaan saya tadi sudah membaca tahiyat awal. Dalam keadaan bingung seperti itu, apa yang harus kami lakukan? Apa harus diteruskan 2 rakaat lagi, apa diselesaikan tahiyatnya itu? Mohon penjelasannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, syarat di dalam membaca surat Al-Fatihah itu harus ada kesinambungan. Tidak boleh disela-selai dengan kalimat ajnabiyah yang bukan dari bagian Fatihah, kecuali nanti untuk membenarkan imam yang salah bacaan Fatihahnya atau apa, atau misalnya ada orang yang terputus Fatihahnya karena batuk yang tiba-tiba datang. Batuk nggak bisa, bersin juga nggak bisa ditahan, tiba-tiba batuk, ya kan? Maka di saat seperti itu tidak dianggap putus, karena Anda tidak berkeinginan untuk memutusnya. Tapi yang putus adalah Allah dengan batuk yang dikirim. Maka tetap dilanjutkan Fatihahnya, nggak perlu diulang kembali dan sah. Baik. Kemudian yang kedua, masalah Anda ragu-ragu dalam sholat. Obat yang paling jitu dalam keraguan-raguan bilangan sholat adalah sholat jamaah. Paling enak. Saya itu kalau sholat sendiri kadang suka lupa, tapi kalau jamaah ngikut imam, sudah terserah imam hitungannya berapa, saya tidak ikut ngitung. Gitu sholat jamaah ya. Makanya yang suka ragu-ragu itu bukan ibu ini kan bertanya. Yang suka ragu-ragu biasanya sering sholat sendiri. Sudah, jangan itu. Karena apa? Kalau sholat jamaah nggak akan ragu-ragu, aman. Kalaupun ragu-ragu tertutup, orang segini banyak nggak protes kok. Saya protes, berarti saya yang salah. Masa saya sendiri kok orang 3 atau 4, 3, 4. Langsung pikirannya ngomong, oh, ini aja diam berarti bener kan gitu. Nah, ini makan jamaah. Tapi kalau ternyata memang betul datang keraguan-raguan kepada kita, sederhana rumusnya. Jika ragu ini rakaat 1 atau 2, maka ambil 1. Ambil 1 yang yakin. Jika ternyata nanti sudah diambil 1, tak taunya kok yakin sudah 2, ya berhenti. Misalnya begini, karena setelah yakin, kalau tidak yakin nggak bisa. Jadi misalnya ini rakaat sudah sholat hampir akhir, rakaat akhir sama, rakaat pertama dan kedua sama, mau habis rakaat pertama itu biasanya tasyahud kan, setelah tasyahud kemudian berdiri sholat duhur, habis berdiri rukuk lagi, sujud lagi, dia nggak inget tasyahudnya. Ini rakaat yang tadi kedua atau 1? Kedua 1. Memang keterlaluan betul kalau sampai nak ingat tasyahud panjang kok. Wah, kalau memang ragu betul anggap 1 baru tasyahud saat itu. Nah kalau ternyata di saat dia lagi tasyahud datang yakin, lah saya tasyahud, pas saya begini digigit kucing tangan saya, ingat yakin misalnya, oh berarti langsung dilanjutkan berdiri seperti itu. Jadi yakin. Jadi keraguan-raguan bilangan, maka ambil yang sedikit, jangan ambil yang banyak, ambil yang sedikit. Kalau ragu-ragu sampai salam tetap dalam keraguan, maka sholat Anda sah. Maka dengan ragu-ragu ambil yang sedikit. Begitulah kaidahnya para ulama. Insya Allah lah. Dan kemudian juga
masalah was-was ini bisa saja masalah bilangan. Nah, paling enak itu kalau kita biar tidak lupa bilangan itu, biasakan punya bacaan surat yang jelas. Kalau ibu rakaat yang pertama qul huwallah, kedua juga qul huwallah, itu biasanya gampang lupa. Nanti kalau yang pertama ini, yang kedua ini membantu juga ini. Qul huwallah terus sahih. Qul huwallahu ahad. Loh, tadi sudah qul huwallah. Pertama, nah, tapi kalau pertamanya misalnya qul ya ayyuhal kafirun, keduanya qul hu, masih lumayan, nggak bakal lupa. Wah, tadi qul ya ayyuhal kafirun, berarti rakaat yang pertama. Jadi ini dibedakan. Makanya dalam fikih itu rakaat yang pertama lebih panjang daripada rakaat yang kedua. Kemudian rakaat yang pertama itu seurutan mushaf. Ya, dari mushaf dari kanan begitu. Jadi jangan jadi misalnya apa? Kalau Anda baca qul wallah sama qul ya ayyuhal kafirun, maka dahulu qul ya ayyuhal kafirun, urutan mushafnya duluan mana? Qul ya ayyuhal kafirun. Makanya kalau ngikuti fikih akan terhindar dari ini. Misalnya qul ya ayyuhal kafirun sama alif lam mim duluan mana? Alif lam mim dulu. Jangan rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun, selesai. Rakaat kedua alif lam mim dal, ketukar. Sah salatnya. Tapi tidak ikuti sunnah. Sunnahnya adalah sesuai urutan. Nah, itu yang membantu orang tidak lupa dalam hal ini, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab.